It is my pleasure and my honor to introduce our speaker today, Pastor Ashton. Pastor Ashton is a senior pastor at Redding Christian Fellowship. He is a laborer for God's kingdom and a brother in Christ. We still remember 8 years ago when the meeting first started here. He was here to welcome us. So we're so thankful and we're so privileged to have you here today. A'hneiv oc, ih hnoi mbuo duqv Pastor Ashman daaih tengx zunh doz. Ninh zoux dauh zunh doz mienh yiem maengx Redding Christian Fellowship wuov. Ninh gengh maaih Tin-Hungh nyei hnamv camv nyei. Wuov zanc yie mbuo mienh jiu-baang daaih taux naaiv wuov, ninh se yietc dauh daaih orn yie mbuo daaih, gorngv heuc mbuo a'hneiv zipv yie mbuo daaih naaiv. Ih zanc mbuo a'hneiv nyei bun mbuo laanh laanh mienh nzingc nzingx nyei hnyouv, mbuo mbenc ziangx mbuo hnyouv mangc gaax Tin-Hungh mbenc ninh nyei, bun ninh mbenc haaix nyungc kuv fienx daaih zunh bun mbuo, so mbuo a'hneiv zipv ninh daaih tengx mbuo zunh doz. Merry Christmas. What a great group. Mrs. Bun, I am very honored to be here today. Boy, I enjoy the singing. Singing's good. A'hneiv oc, Ziouv Yesu cuotv deix zipv gengh longx nyei guanh mienh nyei naaiv. Ninh yaac gengh a'hneiv oix baaux nyei deix zungv nyei nzung. Didn't understand a word of it, but I enjoyed it. Ninh mv hiuv duqv joux dongh mbuo baaux nyei nzung, mv baac ninh yaac a'hneiv oc, weic zuqc ninh hiuv duqv qiex. I have been friends with Tom for, what, 8 or 9 years. I was on staff with him here at Cross Point. Ninh se caux yie zoux doic duqv hietc nduoh hnyangx, wuov zanc ninh caux yie juangc gong zoux nyei mienh. And Philip and I are getting reacquainted. He was a student here when I was on staff. Yaac fih hnangv nyei oc, waanc douc mv baac zanc ninh duqv gorngv waac haaix. Wuov zanc ninh doqc sou nyei naaiv, lunx nyei ziangh hoc, wuov zanc ninh zoux gong nyei naaiv. He reminded me that I led a chapel service when he was a student here, and I played the guitar, and he told me how bad I was. Nor wuov zanc ninh wuov daaih doqc Ging-Sou nyei naaiv wuov oc, ninh dorh ninh wuov doqc Ging-Sou la'haaix, ninh yienx nzung la'haaix. I was bad, but he didn't say that. Ninh gorngv, dauh gorngv, meih yienx nzung gengh yienx mv zeiz muangx aqv. I'm sorry. Quite a multicultural experience. This is thrilling for me to be a part of this. The only other time I've done that was here 8 years ago. Ninh gorngv ninh mv duqv jiex mingh taux ganh fingx mienh tengx zunh doz oc, mv baac hietc hnyangx jiex daaih wuov ninh duqv daaih nzunc naaiv tengx mbuo mienh zunh doz, ninh gengh haiz naaiv gengh mbuoqc horngh nyei bun ninh, a'hneiv bun ninh. But we are drawn together in the midst of various different cultures and languages. We're drawn together by the culture of our one God. Mbuo gorngv mbuo maaih ziex fingx mienh, mbuo maaih ziex nyungc oc, mv baac yietc nyungc naaic bun mbuo haih gapv zunv se weic Yesu Giduc. My great-great-grandfather moved here and from Germany, and so my family came here to America not knowing the English language. Ninh gorngv ninh nyei ong-taaix-ngaeqv mv baac yiem Yie^le^maan Deic-Bung biaux daaih naaiv Meiv Guoqv deic-bung, wuov zanc ninh biaux daaih ziangh hoc ninh mv baac mv haih gorngv Gikc waac. I don't know German. Ninh yaac ih zanc ninh yaac mv haih gorngv Yie^le^maan nyei waac. And my English teachers will tell you I don't know English either. Mv baac ninh nyei njaaux Ang-gitc nyei janx oc, gorngv ninh gorngv meih mv yiem ninh ganh nyei waac naaiv zungv haih gorngv jatv oc. We are coming today to talk about the Nativity. We're talking about three wise men who came to search for the Son of God. Mbuo gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv oc, mv baac mbuo gorngv taux gorngv maaih dong bung daaih nyei fin-saeng lorz Yesu baaix. On your bulletin, and as you know, on your Christmas cards and different things around Christmas, we see the picture of three men who are following a star, searching for Jesus. Mbuo buatc gorngv yiem mbuo nyei zeiv fai mbuo nyei mbu'ndongx faaux, mbuo buatc nyei, mv gunv gorngv mbuo nyei ndaauv, mv baac mbuo buatc maaih buo dauh dong bung daaih nyei fin-saeng, samx jienv heix, gan jienv heix mingh lorz Yesu baaix. We don't know how many there were. Zien-zien mbuo mv hiuv duqv gorngv maaih mbu'ziex dauh buo nyei fin-saeng daaih. And they probably traveled in a caravan. Deix baav, deix baav yietc guanh nor camv nyei daaih. So there was many in the party. Liuz zuqc hnangv nor guanh naaic se maaih camv nyei, mv daan buo dauh hnangv. They came from the east. Ninh mbuo yiem dong bung daaih. We speculate they came from Mesopotamia, from Iran, Iraq area, from Saudi Arabia area, and even south of there, perhaps in Yemen. Ninh mbuo sienx gorngv deix naaiv yietc zungv janx naaic deix baav nor yiem Mesopotamia daaih, se mingh Iran, Iraq, dorngx dongh guoqv saengv. Yemen today used to be known as Sheba back in those days. Deix baav yiem naaiv bung heuc Yemen naaiv oc, wuov zanc yiem Ging-Sou ziangh hoc heuc Sheba. It's interesting that even though they saw a star, They made their way to Jerusalem, but they knew what it was they were looking for. Gengh mbuoqc horngh nyei oc, ninh mbuo buatc heix hnangv, ninh mbuo yiem go mingh, mv baac ninh mbuo hungx jienv Ye^lu^saa^lem mingh, ninh mbuo hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc ninh mbuo mingh nyei. They had learned from Hebrew prophets from hundreds of years before the story of the coming king. Ninh mbuo duqv hoqc taux zinh ndaangc Hipv^lu Janx, ninh mbuo douc waac nyei mienh ziex baeqv hnyangx jiex daaih gorngv taux ninh mbuo douc waac gorngv maaih dauh hungh oix cuotv seix daaih. When they saw the sign in the skies, they assumed that that would be the coming king of the Jews. Wuov zanc ninh mbuo buatc heix nyei guaic njang naaic, ninh mbuo hiuv duqv dingc gorngv naaic se daix Njoux Ziouv oix cuotv seix aqv. The scriptures read in Matthew 2, Yiem Matv^taai Sou da'nyeic zaang, verses 1 through 12, if I get that far. Matv^taai Sou da'nyeic zaang, da'yietv yiemc taux. After Jesus was born in Bethlehem in Judea, Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, during the time of King Herod, doix zuqc Helotv zoux hungh, Magi, or wise men, came from the east to Jerusalem. Nqa'haav maaih deix samx heix nyei dong bung, domh fin-saeng yiem dong bung daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh. And asked, "Where is the one who has been born King of the Jews?" Naaic gaax, Cuotv seix daaih zoux Yiutai Mienh nyei hungh wuov dauh gu'nguaaz yiem haaix? We saw his star in the east and have come to worship him. Yie mbuo buatc ninh nyei heix yiem dong bung cuotv ziouc daaih baaix ninh. When King Herod heard this, he thinks of himself as being king of the Jews, but when King Herod hears this, he was disturbed. Helotv oc, ninh gorngv ninh ganh se zoux hungh, mv baac Helotv Hungh muangx haiz naaiv deix yietc jauv yietc zungv sic liuz, ninh hnyouv maiv henh yietc deix. King Herod was a wicked man who killed even his own children and wife to maintain the throne so that nobody would be a threat to him. Mv dauh Helotv Hungh naaiv gengh orqv haic nyei hungh, liemh ga'ganh nyei fu'jueiv, ga'ganh nyei auv yaac daix nzengc, mv oix bun mienh haaix dauh haih nzaeng duqv zoux hungh. Verse 4, when he had called together all the people's chief priests and teachers of the law, he asked them where the Christ was to be born. Helotv ziouc heuc Yiutai Mienh zuangx sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng daaih nzoih yiem zunv, ziouc naaic gaax ninh mbuo, Zoux Giduc wuov dauh oix cuotv seix yiem haaix? In Bethlehem in Judea, they replied, for this is what the prophet has written. Ninh mbuo dau, Yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv, weic zuqc douc waac mienh hnangv naaiv nor fiev. But you, Bethlehem, in the land of Judah, are by no means least among the rulers of Judah, for out of you, Bethlehem, will come a ruler who will be the shepherd of my people Israel. Yu^ndaa Deic-Bung, Mbetc^le^hem Mungv aac, yiem Yu^ndaa Deic-Bung nyei domh zingh meih maiv zeiz gauh faix jiex, weic zuqc maaih dauh domh jien oix yiem meih naaic cuotv daaih dorh yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh. They were reading from a script that was 600 or 700 years old, saying that Christ would be born in Bethlehem. Ninh mbuo doqc douc waac nyei mienh fiev daaih 600, 700 hnyangx jiex daaih nyei sou, gorngv maaih dauh Njoux Ziouv oix cuotv seix. So the people from the east knew by the ancient scriptures Yiem dong bung nyei mienh oc, mbuo hiuv duqv weic zuqc zinh ndaangc maaih Ging-Sou fiev jienv that there was to be a marvelous king. Maaih dauh gengh mbuoqc horngh haic nyei hungh. Daniel was a prophet who lived with these people hundreds of years before. Ndaa^ni^en se zoux dauh douc waac mienh oc, zinh ndaangc ziex baeqv hnyangx jiex daaih ninh caux wuov deix mienh yiem. And he told the wise men in their country Liuz ninh gorngv taux mbuox taux dongh wuov maaih cong-mengh nyei mienh yiem wuov deic-bung that there was to be an eternal kingdom with an eternal king. Gorngv nqa'haav hingv oix maaih yietc liuz nyei guoqv, maaih yietc liuz ziangh jienv wuov dauh hungh. And so they were seeking the truth. They were seeking this one who would be king. Liuz zuqc hnoi ninh mbuo yiem hnyouv mbuo lorz dongh wuov dauh dongh zoux hungh wuov dauh. These men were not just speculators. Mv deix naaiv mv zeiz gorngv guaih gaqv daaih nyei mienh, wuov nyungc mienh ninh mbuo ganh gaqv daaih lorz fai mv zeiz. Many of us speculate about God and what He must be like. Maaih ziex nzunc oc, yiem mbuo nyei maengc mbuo cai gaax Tin-Hungh naaic se hnangv nor, wuov dauh Ziouv naaic hnangv nor. Everybody has an opinion of what they think they would like God to be. Mbuo maaih ziex dauh, mbuo maaih ziex nyungc za'eix gorngv, mbuo gorngv, Ov, mbuo oix mbuo nyei Tin-Hungh hnangv nor, oix mbuo nyei Ziouv hnangv nor. Speculation does not require a diligent pursuit of truth. Cai fai gaqv naaic se mbuo mv zuqc longc ziangh hoc zaah taux zien nyei jauv. Speculation doesn't require me to get out of bed in the morning. Cai fai gaqv naaic mbuo mv zuqc gorngv mbuo zuqc gaqv fai zuqc cai maiv jiez sin, fai mv jiez sin norm zanc. And speculation doesn't drive us to a foreign land to hear a new message. nqaatv fai cai mbuo yaac mv dorh gorngv mbuo, zorqv mbuo maaih nyungc hnyouv nyei mienh nor, mbuo mv mingh ganh norm guoqv zaah. Speculators only guess. Cai nyei mienh, nqaatv mienh naaic mbuo cai hnangv oc. These men were wise men, and they did more than just think about God. Mv deix dong bung nyei mienh naaiv, mv deix naaiv gengh maaih cong-mengh nyei mienh, mv zeiz gorngv hnamv taux hnangv. They wanted to take the time and the energy and the travel to find truth in a foreign land. Ninh mbuo longc ziangh hoc, longc ziex nyungc nyei mingh ganh norm